Astaghfirullahaladzim. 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 Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wa atubu ilaihi ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. اهدنا الصراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال رضي الله عنه: قيل فكان الناس يضعفون ما احتكم به. Adalah manusia secara umum di zaman Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ketika Rasulullah memberikan 80 itu kambing bini beserta pengembalanya. Jadi, saat mendengar putusan daripada Rasulullah, bahwa Rasulullah mengasih, memberi 80 ikung kambing bini dan satu orang tukang pelihara. كان الناس يضعفون ما احتكم به. Manusia secara umum ini menilai nang bepipinta lawan Rasulullah ini kaliwatan batas. يضعفون, melipat gandakan, maanggap liwar. ما احتكم به, yang telah dimintanya hukuman, yaitu si laki-laki yang menagih janji sama Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari karena itu Rasulullah menyambung, apa yang kuputuskan ini يسيرا, kada seberapa. Dibanding ada seorang wanita di zaman Nabi Musa. Nabi Musa ketika itu mencari peti kuburan Nabi Yusuf yang letaknya di laut. Dan tidak ada yang tahu akan kuburan itu kecuali wanita tua itu. Wanita tua itu. Nah, maka persyaratan wanita tua itu hakun memadahakan akan kuburan Nabi Musa yang di laut tadi dengan syarat satu, minta bulikakan anum baasa. Nang kadua, minta kepastian masuk surga beserta Nabi. Nabi Musa maksudnya. Nah, jadi jar Nabi kita tu bangat lagi. Nang dipintanya oleh si laki-laki ini memang pada saat ini luar biasa. Tapi ini tidak seberapa dibanding yang dipinta oleh siapa? Oleh seorang wanita tua di zaman Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Jadi pang jar Nabi, ولصاحبة موسى عليه السلام التي دلته على عظام يوسف كانت أحزم منك وأجزل حكما منك. Itu. Adapun manusia sebelum diomongin Nabi ولصاحبة موسى يضعفون ما احتكم به, maanggap nih laki-laki ini kaliwaran jua betetagih 80 ikung napa unta, anu kambing dan seikung tukang pelihara. Hatta akhirnya napa? Ju'ila, dijadikanlah laki-laki tadi masalan sebagai apa, gambaran dan contoh. Jadi jar Nabi, laki-laki tadi kada papa. Aku nang menggambarkan ada nang harat lagi pada laki-laki nang ini. Siapa dia? Seorang wanita di zaman Nabi Musa. Faqila asyahhu min sahibi thamanina warra'i. Itu lebih anu, kepingin lagi, lebih kasarnya serakah lagi daripada 80 ikung kambing dan napa seikung pengembara. Artinya ya, tukang pengembala, itu hanya pengembara, Bang. Pengembala. Ya kah? Nah, jadi tuh, nah inilah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam umur 63 leh. Ya kah? Nah, diangkat, di-SK-kan menjadi rasul umur berapa? 40 tahun, ya kah? Berarti lah 40, 50, 60, tambah 3, berapa tak? Nah, 50, 60, tambah 3, berarti berapa? 23 tahun. 10 tahun di Madinah, gitu kah? 13 tahun di mana? Di Makkah, ya kah? Iya kah? Iya kah? Nang disampaiakan sidin siang dan malam selama di Mekah, ya ayyuhan nas u'budu rabbakum. Tauhid. Sifat 20. Artinya, selama sidin di Mekah, akidah dan keyakinan itu harus ditanamakan. Di saat kaum Mekah jahiliyah, mereka-mereka memegang kepada adat nini datu mereka yang menyembah berhala, yang menuhankan patung, adat nini datu pang menyembah berhala. Jadi maumpati ai lawan nini datu. Ini adat. Ditambah lagi kaum jahiliyah yang memakai akal dan kepintaran. Datang Rasulullah, nang dibawa sidin melebihi adat, melebihi akal, yaitu iman dan keyakinan. Hingga sidin berbicara tentang imbah dikubur, sampai padang mahsyar, sampai titian siratal mustaqim, sampai akhir surga dan neraka. Ini kada kawa pakai akal, kada kawa jua pakai adat. Ini harus pakai iman dan keyakinan. Datang Nabi, macam-macam, anta sahir, anta majnun, urang gila hanyar padahkannya. Datang membawa agama baru nang kada masuk akal, kada masuk adat. Berapa tahun? 13 tahun. Ya kah? Ya kah? Di kalangan wanita, ya kah? Yang pertama termasuk beriman kepada Rasul, istri beliau sendiri, Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Hah? Di antara pemuda yang masih anum lelakian, Sayyiduna Ali karramallahu wajhah. sepupu beliau sendiri, yang percaya dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka-mereka sedikit demi sedikit bertambah dan bertambah. Semua itu karena Rasulullah dikenal dari mulai masa kecil sampai beliau diangkat menjadi rasul, gelar yang diberi oleh orang Mekah sendiri, Al-Amin. Orang nang kada pernah berdusta seumur hidup. Ini justru itu dakwah bisa masuk dan diterima di kalangan kaum jahiliyah. Cuma ya ada jua pang nang kada mau beriman. Termasuk di antaranya Umar bin Hisham, yaitu Abu Jahal. Ngaran sidin basidin ne leh. Tatuha pang. Umar bin Hisham. Allahumma a'izzal Islam, kata Nabi, bi ahadil Umarain. Ya Allah, jayakan agama Islam yang dibawa ini dengan dibantu oleh satu di antara dua Umar. Umar bin Hisham, Abu Jahal. Umar bin Khattab, ya Sayyidina Umar. Maka Sayyidina Umar nang dipilih Tuhan menjadi sahabat dan pembela serta pendamping baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 13 tahun. Apa yang beliau sampaikan? Iman dan keyakinan. Jadi kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terutama majelis-majelis taklim, terutama pondok-pondok pesantren, itu hendaklah menuruti sama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu hendaklah pertama-tama menanamakan keimanan dan ketauhidan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar sesuai dengan suruh Allah, awwalu wajibin 'alal insan ma'rifatul ilah bistiqan. Pamulaan nang wajib kita ketahui dari jahil lalu tahu apa nang pamulaan kita ketahui, ma'rifatul ilah. Kaya apa supaya satu, paham sifat 20, kadua, maamalakan sebigi-sebigi sifat 20, katiga, sampai terbuka hijab, makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai babila? Mulai awal pendidikan. Pendidikan itu haruskah di sekolahan? Bisa aja kada. Pendidikan itu bisa, anu, haruskah di majelis taklim? Bisa aja kada. Maka, fa abawahu yuhawwidhanihi au yumajjisanihi au yunassiranihi. Abah dan mama inilah peran utama pamulaan memberikan pendidikan kepada anak tentang ketauhidan kepada Allah Ta'ala. Jangan sampai anak kita kada pinandu lawan Allah. Kada harus bekitab malajari. Nang penting kesimpulan-kesimpulan yang bakal diamalkan si anak. Kenanya hanyar beistilah belajar sifat 20. Kita baca manakib, di antaranya almarhum guru, itu abah sidin menanamkan akhlak ketauhidan kepada sidin dengan cara, Zaini ini lain gawian makhluk. Itu didikan. Zaini ini lain gawian makhluk. Artinya kada belajar wujud, qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, kada dulu. Ini dulu nang ditanamakan. Lagi apa? Lagi anum. Hingga tertanam sudah di hati beliau bahwa kadada gawian makhluk. Dari mana? Dari anum. Apa yang jadi sampai paham kaya itu? Kuitan malajari. Lawan kejam-kejamnya menanamakan sifat nang itu. Ini lain gawian makhluk. Mulai anum, mulai lagi bujangan balum kawin istilahnya ta. Ini lagi nang dalam gaduhan sorang lagi. Nah, cuma dilihat jua pang lah. Kaya kita nih melihat kakanakan. Pas saja sudah jamnya melajari tauhid nih. Ya kah? Pas saja sudah jamnya melajari sifat 20. Nang kesimpulan-kesimpulan aja. Bilanya handak makan, nah, alhamdulillah kita diberi rezeki oleh Tuhan. Han, syukur. Kadada nang memberi rezeki kecuali Tuhan. Dahanu kakanakannya ada jua nang bore. Maka pian inya nang berusaha. Pian bejual oti pais, pisang gumili nih. Dapat pian duit, jaka pian kada bejualan kada dapat duit. Nah, ini termasuk bore nih kekanakan nih nah. Paksa nih menerangakan begamat. Nah, abah mama bejualan, tapi mun Tuhan kada menjulungi kada kawa jua. Nah, contohnya tu urang lete kada payu, tu urang tu kada dibari Tuhan, tapi urang tu ada tu bagusnya. Han menerangkan nang itu mun kada bore jua. Dahanu tapintar anak betakun. Ya nang kuitannya maungut di bawah pohon jambu nah. Mikirakan jawaban anak nang ini. Ya Allah. 13 tahun Rasulullah. Nah, sekarang pelajaran tauhid di pesantren berapa kitab nang tamat? 20. Hah? Han jadi mun tauhid balum badahulu. Nah, kada tahu di tauhid nih. Tahu di sifat 20, langsung belajar mengaji Quran. Salah lah? Kada. Langsung belajar tajwid, langsung belajar lagu. Tampil si Utuh Lenong ini. Bismillahirrahmanirrahim. Jar inya itu kebagusan suara inya. Jar inya, nya kada betauhid. Lalu suka maurak bulu, menampilakan diri, kebagusan mengaji, kebagusan suara, kebagusan dan kehebatan. Maka bila urang maallahakan tuh, uma, bilang liwar inya maangkat lagu. Tapi bila urang kada maallahakan, sadaqallahnya kada kerasaan. Kenapa? Inya menampilkan dirinya. Kenapa jadi menampilkan dirinya? Karena kada belajar sifat 20. Jelas kah? Nah, mudah-mudahan pesantren-pesantren, terutama majelis-majelis taklim, ya kan? Nah, jadi tauhid belajar sifat 20 nih, Quran belajar bisa jua, ya kalo? Lalu rame, tahu di Tuhan, tahu di Tuhan nih. Maka nang dibaca nih kalam siapa? Kalam Tuhan, lain kalamnya kita. Bunyinya mengaji kan kalam Allah. Mun kalamnya Allah berarti nang bagus, nang hebat nih kalamnya Allah. Untuk Allah. Nah, itu gin sudah nyaman sebenarnya, tapi nyaman kada belajar sifat 20. Lalu taakui, lalu tatimbulakan diri, maka iya ta. Alif Lam Ra. Oh, iya. Tong kada ular. Harat pang pamulaan. Bismillahirrahmanirrahim. Ular. Oh, baris pang di pamulaan tuh. Macam-macam. Ular. Semenyaan urang mangaji tu kadada ular. Ada nang sikung pulang salah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam. Oh, sama bungulnya. Ini nih. Nah, dari sifat 20 apa nang timbul? Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Katanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sifat 20 itu melahirkan adab dan akhlak. Orang bisa sabar karena sifat 20. Orang bisa syukur karena apa? Sifat 20. Orang menimbulakan Allah karena sifat 20. Hah? Urang menyanjung memuji Allah karena sifat 20 di awaknya. Cuba inya kada bisi sifat 20, inya nang disanjungnya. Cuba aja kada bisi sifat 20, datang di mana syukur, datang di mana sabar. Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, beliau telah mempraktekkan kepada kita-kita semua, pemulaan yang beliau hadapi itu apa? Ya Allah, tulisan sejarah tu kada kawa dihapus. Nang ngaran dimusuhi ulih urang Makkah tu sudah lauk pauk Nabi satiap hari. Apalagi pandir nang bunuh, timpas, tinjak tu sudahnya. Mun nang engkau majnun, engkau urang gila, kau cari harta, kau cari ini, ya, oh, tu sudahnya, tu nyata dah. Tu nyata dah. Hari-hari ini tak, hah? Lauk pauk sidin. Tapi ya urang batauhid leh. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Dan kita bisa melihat Rasulullah walau hanya di dalam mimpi. Tahan mudahan. Nah, 13 tahun nih, belum lagi nang bubuhannya imbah bebanyak umat Islam diboikotnya Nabi Muhammad, diusirnya, disuruhnya ampih berdakwah, tantang sidin. Cuma waktu itu masih hidup Abu Thalib, dawani nang menggatuk ngini, karena bila tegatuk Nabi, tegatuk Abu Thalib. Bila tegatuk Abu Thalib, kiamat sudah. Tacut mana aja dilawani oleh Abu Thalib. Apalagi tatacutan aja. Orang semua datang kepada Abu Thalib, "Ai Abu Thalib, padahkan lawan kemanakan nyawa. Tolong ampih berdakwah. Inya handak apa garang? Handak bebinian kah? Kami cariakan nang pambungasnya. Ha? Inya handak harta kah? Kami bariakan seluruh harta kami. Inya handak pangkat kah? Kami julung pangkat paling tinggi." Datang Abu Thalib. Abu Thalib orang bijak. Jaka bahasa kita Banjar, nak, ini nah, urang nih aku nyampaiakan amanat urang aja, menyampaiakan haja, kaitu aja toh, menyampaiakan haja. Jar bubuhannya, nah, ikam nih berdakwah, ya kan? Nah, tapi tolong ampih, karena mun ikam berdakwah nih tujuannya cari bebinian, dapat aja bebinian. Amun ikam berdakwah nih menuju harta, dijulung buhannya harta. Amunnya handak pangkat, dijulung buhannya pangkat. Apa jar Nabi? Paman, minta maaf, minta ridha. Seandainya seluruh orang Mekah mampu menurunkan matahari di tangan kanan ulun, bulan di tangan kiri ulun, ulun pegang jadi kebanggaan ulun, ulun kada berhenti untuk berdakwah. Kada ampih. Padahal, ya Allah, nang ngaran disambati urang, dimusuhi urang, disakiti urang, ya Allah. Batu pulang, kaitu pulang. Tapi paman sidin, kaya itukah ikam? Ya, aku mendukung apa nang ikam gawi. Paman. Jadi jangan sampai kita jahat adab sama pamannya Rasulullah. Tolong. Jangan jahat adab sama abah mama nabinya Rasulullah. Jangan jahat adab sama abah Nabi, jangan jahat adab sama mama Nabi, jangan jahat adab sama paman Nabi. Kalaunya paman Nabi Abu Thalib itu tidak ada menunjukkan satu kata, satu perbuatan, satu gerak-gerik yang menyatakan kekafirannya. Bahkan nyata-nyata dukungan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai ada kitab Asnal Matalib fi Najati Abi Thalib. Satu kitab khusus dikarang yang menyatakan Abu Thalib selamat daripada api neraka. Di antara dalil yang menunjukkan selamat, ana wa kafilul yatim kahatain. Aku dan tukang gaduh yang anak yatim seperti dua jeriji ini. Ana wa kafilul yatim kahatain. Aku dan pemelihara anak yatim nang kaya ini, ujar Nabi. Lalu ujar tafsir, maksud nang memelihara anak yatim ialah Abu Thalib, paman Nabi sendiri. Karena Abu Thalib inilah yang menggaduh Rasulullah yatim piatu. Dan Abu Thalib sendiri pernah berkata bahwa agama yang dibawa Nabi Muhammad hak dan sempurna. Abu Thalib. Adapun abah dan mama Nabi, satu, dalil beliau itu selamat, zaman fatrah. Arti zaman fatrah, zaman belum ada SK Rasul. Karena abah Nabi meninggal saat Nabi dalam perut Siti Aminah 2 bulan. Saat betianan 2 bulan, abah sidin Abdullah meninggal. Kemudian lahir, ya, 6 tahun umur Nabi, mama pulang nang mening, belum ada jadi SK Nabi. Nah, orang-orang yang antara Nabi Isa dengan Nabi Muhammad, maka antaranya ini semua selamat. Mau apa yang mereka gawi, mau nyembah berhala, mau apa, mau apa, selamat semua. Semua. Kenapa? Kalaunya dimasukakan ke neraka, kalah Tuhan. Tuhan, jar buhannya. Nyata ai kami ka neraka. Nang mamadahi kami kadada. Nang madahkan pian tu Tuhan kadada. Jadi, tolong pertimbangkan Tuhan ai. Kalah Tuhan. Jadi semua ahli fatrah selamat. Antara Nabi Isa meninggal dengan diangkatnya Nabi Muhammad ini selamat antara ini. Seandainya mereka menyembah berhala, seandainya mereka menyembah yang lain dari Allah. Satu dalil. Kedua, orang kasyaf, walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dibukakan hijab bahwasanya ibu dan ayah Nabi itu dihidupkan kembali oleh Allah. Mereka berdua melihat langsung anak yang mereka sayangi di hadapan mata mereka, dan mereka mengucap dua kalimat syahadat di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka dengan dihidupkannya ibu dan ayah Nabi, dan berdua mereka mengucap dua kalimat syahadat di hadapan Nabi, maka berarti nang berdua ini beriman dengan baginda Rasul dan selamat. Tolong, jangan jahat adab sama ayah Nabi. Jangan jahat adab sama mama Rasul. Jangan jahat adab sama paman beliau Abu Thalib. Kadada hadisnya jar nang menunjukkan Abu Thalib itu selamat. Juga tidak ada hadisnya yang menunjukkan Abu Thalib ahli neraka. Kalau kamu bilang kadada hadis yang menunjukkan Abu Thalib selamat, kadada jua hadis nang menunjukkan Abu Thalib masuk neraka. Kalau kadada hadis nang menunjukkan bahwa ayah Nabi, ibu Nabi itu ahli neraka, apa, ahli surga, kadada hadisnya. Nah, kadada jua hadis nang madahakan bahwa abah dan mama Nabi ahli neraka. Kadada hadisnya adalah Nabi madahakan mama unda, abah unda neraka, kadada. Hati-hati bungul ai. Kada lah, mun sangit kada pang aku, cuma bemamai. Iya lah. Nah, dua itu. Nah, jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu 13 tahun, apa yang dibawa? Akhlak, kada ada apa. Ya Allah. Di Madinah pun akhlak. Mudah-mudahan kita seberataan kawa mempraktekkan sunnahnya Rasulullah. Baik zahir gampang, zahir gampang. Salat lima waktu ya udah semua salat lima waktu. Puasa bulan Ramadan ya semua puasa bulan Ramadan, ya kan? Apalagi naik haji, bahkan umrah tiap hari. Bilang inya aja nang mendaftar di travel situ. Nah, itu johir. Nang ngaran akhlak itu batin. Nah, kada umat unda ujar Nabi, artinya unda tu kada katuju, unda kada senang bila urang tu mangalihi urang. Kada katuju jar Nabi. Tuan guru membangun rumah minta sumbangan, hadang dulu. Sumbangan, sumbangan, jar. Sagan apa guru? Sagan aku membangun rumah. Coba pikirakan jar sidin. Aku ni kan guring, munnya aku kahujanan garing, munnya garing kena aku kada kawa maajar. Nah, kada kaitu sunnah Nabi. Tuan guru pulang bila urang bailang kaluar banyu, jangan teh lapas. Teh lapas. Teh lapas. Artinya kada betetehan. Teh lapas tadi pang. Tuan guru, aku sudah ngomong, rancak memberi masukan. Pangulu-pangulu nang menikahakan di rumah, datang urang ka muka rumah neh, julungi banyu lawan nang manikah, biar banyu batang, banyu dingin neh. Jarangakan banyu, julung. Nah, seadanya, dah wadai kada bisi, gajih dikit. Wadai kada bisi apa kada bisi. Nah, julung banyu nah. Uma ni kada tuntung han, tapi pinanya buhan Banjar kaitu pang berataan bila benikahan mau pengulunya kasian menukarakan banyu, menukarakan wadai, kada maharap amplop nang nikah ni kada, karena pikiran sidin adalah aku handak baakhlak kaya Rasulullah. Aku ni handak malihat nah di rumahku Rasulullah kah mangaluarakan akhlaknya. Aku ni handak malihat Rasulullah mangaluarakan akhlaknya di rumahku nih, babarakat rumahku. Jadi nukar ai banyu, nukar nasi bagi. Nah, ini kalau akhlak Rasulullah. Jadi kayanya kalihatan Rasulullah di rumah situ. Kada nang sorang mangaku unda ni Rasulullah. Bungul. Dan mudahan. Nah, khatib-khatib ni sudah jua dipadahi, kada aku ja pang, guru-guru nang lain. Bila mahutbah jangan lawas. Nabi sendiri yang ngomong, sembahyang dipanjangi, napa? Khutbah dihandapi. Hadis Nabi jaka sidin hidup lagi. Bujur ja sidin unda bapender. Sembahyang tu nang dipanjangi, khutbah dihandapi. Bagaya pulang aku sudah manyampaiakan di majlis-majlis, jaku, hatib-hatib, pian bapanjang-panjang mahutbah, amplopnya ya kakaitu jua. Han, kugayai sudah. Supaya jangan tasinggung nih urang. Jadi khatib-khatib ni tampaiakan Rasulullah di atas mimbar. Jangan hilang Rasulullahnya, hilang. Kada kelihatan lagi Rasulullahnya. Mahutbah setengah jam. Nang di luar berokok nah. Dua batang rokok sudah habis, belum tuntung khutbah. Ditakuni oleh nang kawan, "Kanapa jadi lawas mahutbah?" Tampulu. Tampulu banyak urang mandangarakan. Jadi mamain sidin sama sidin. Nah, mana Rasulullahnya mana? Rasulullahnya mana? Mudahan, mudahan. Nang bunyi ceramah-ceramah, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Uyu. Siapa menghidupkan sunnah aku berarti mencintai aku. Mana menghidupakan sunnah Nabi? Sunnah nyawa nang menghidupakan, urang sunnah Nabi. Kan, sangit kah guru malam ini jar? Kada. Bujuran guru? Kada. Sembahyang Jumahat di sini lawas khutbah. Sembahyang di sini lawas khutbah. Sembahyang di sini lawas khutbah. Handak mencari masigit nang ada Rasulullah nih. Ngalih banar wahini. Pina nang panjang-panjang khutbah, tapi ampihan pang sudah wahini pinanya tuh. Sadarnya bujur jua jinya mengarang khutbah lawas-lawas, amplopnya ya 50.000 jua. Baik nang sedikit aja nah khutbah. Amma ba'du. Ya lah, amma ba'du napa? Kepada jamaah sekalian, marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menjalankan akan syariatnya dan meninggalkan yang dilarangnya. Karena masigit ini belum tuntung, tolong kita buktikan kepedulian kita dengan agama kepada nang banyak duit, sumbangkan duitnya nang labihan. Banyak barang, sumbangkan barangnya. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. فتقبل الله مني ومنكم. Nah, hanyar ai. Untung dah, buka aja amplopnya, kalu pang bakurang kada. Kalu pang bah dikarang nih khutbah tuh handap nih, bah buka amplopnya bakurang kada. Nah, ini apa begaya kaitu sudah aku menyinggung. Tuh kalau menyinggung lagi belak-belakan. Balum lagi menikah biniannya ditacayakan lawan lakiannya. Ya Allah, jangan lagi pun kadada Rasulullahnya hadir. Mana ada Rasulullah? Lakiannya di sini, biniannya di sini. Tatayakan serudung. Makanya menikahkan ini tuan guru bebulang nih. Mana Rasulullahnya mana? Kasihan Rasulullah dijajak. Hah? Kukula kah kada kah, bilanya ada pangantenan atau anu benikahan nih, nah kaitu bulik aku habis ai. Tapi biasanya hatiku nih begeretek, bila aku tuh diundang orang benikahan lah, hatiku kada nyaman, berabah aja lagi aku. Kenapa? Garing tuh aku. Tapi munnya sudah tedundum, paksa ku tagur rancak. Kawalah jaku bebiniannya ka dalam dulu setumat. Han bijak aja jua. Ayu ja imbah nikah kena dudukakan jadi higa. Basuh ha lagi jaku. Tapi itu gin jaku, itu gin mun izin lakinya. Karena waktu baluman nikah, abahnya nang kutakuni. Karena anak perempuan ini mutlak 100% hak abahnya. Tapi bila sudah qabiltu nikahaha, ulun terima menungkihnya. Entahlah, sudah hak siapa nih? Hak laki kalah, kalah kada abah? Kalah lah abah, lakinya nang menjawab. Nah, ikam aja nah, ikam ijinikah bini kam keluar kada kah? Serah pian aja guru ai. Jangan jaku, tu lain biniku. Ikam lakinya. Ikam jawab nah, artinya keluar kah bini ikam tu kada kah? Nang bagusnya aja guru ai, kaya apa aja? Nang bagusnya tu ikam menjawab. Ambah ke sini kita menakun ke abahnya, kalau lagi abahnya berani aja berdiam, ja abahnya itu orang alim. Namunnya keluarakan ja abahnya, han, kurang kada alim. Anak nyawa tu sudah dinikahi oleh seorang laki-laki, berarti nyawa kada kawa lagi menggaduh anak nyawa tu, lakinya ni nina. Maka mengaji lun tuan guru ni, guru Juhudi, tiap malam Kamis abahnya ni nih. Maka mahual kaitu kada lambari supan. Bujur kada ni hukum lah, hukum. Jadi jinya terserah pian aja guru ai. Pengulu takuni kayapa pengulu. Terserah pian jua. Mun terserah aku beratan jaku. Peraya keluar sudah ikam aja ke dalam kamar situ, cuma jangan lawas. Menandatangani nang nya belajar manikin dulu. Belajar manikin dari mana? Bebiniannya manikin, lalakiannya manikin. Nah, sama tiap manikin deh. Ya lah, ini belajar manikin, cuma jangan lawas ke kamar manikin ya. Kayak habis dia jadi muka-muka sini manikin ya, Pak. Dalam situ manikin. Kan kita lebih paham jua lain halabiu ni. Ha. Nah, kita sini berusaha menampilkan akhlak Rasulullah sedikit demi sedikit. Kenapa, Bang? Di antaranya, nah, kena Isya langsung sembahyang. Dah. Kenapa jadi sembahyang belaju Isya tuh nang di tengah jalan tuh, nah? Aku sudah mengharap bahwasanya petugas ada memberitahu. Jadi nang dudukan di pinggir jalan nih jaka kawa, jaka sebelah sini, sebelah sini berataan. Jangan nih sikung sebelah sana duduk, sikung sebelah sini. Urang handak lewat tuh nah terganggu. Jadi kita nih handak memberi kenyamanan lawan jamaah, tapi kenyamanan jua lawan lalu lintas. Nah, gitu nah. Jadi sap tu kan apa tugas pulang, andaki pucung kan apa puncung lah. Nang itu nah, jadi nang mendangarakan di pengajian nih parakakan ke langgar, dudukan inya di situ nah, dudukan, ampar sajadah duduk. Jadi urang lewat ini kada baasaan, ya lah, jangan tutup lalu jalan. Busiah urang handak betianan, handak melahirakan. Ayo, kayapa ikam? Aduh, jinya. Aduh, jinya. Inya handak lewat pulang, dikalangi pulang. Kada tahu diadep nyawa ni jar urang pengajian. Bongol, ni nana malah kita. Aduh, jinya. Aduh, jinya. Ha. Maka minta banyu sore tadi sudah lawan guru banyu palungsur. Kanapa jadi majelis guru nang mahalangi? Kada kaya itu Rasulullah, kada kaya itu. Bari jalan separuh aja misalnya. Jadi lalu lalang ni urang nyaman. Aku sudah memberitahu lawan petugas, bila kendaraan jaku lewat bebunyi, liatakan haja, itu haknya inya. Apalagi nang ini pulang bebinian urang di belakang nih membawa anak, kasian inya. Biar aja kaya apakah knalpot tu nyaringnya sampai ke halabiu, terusakan aja. Bujuran, aku jaku mendukung, kenapa? Tapi jar bubuhannya, singgah jua guru ai jar mamatii, kasian jar. Kami suruh ai tarus jar. Cuma inya kada nyaman tuh han, sorang baik, inya baik. Cuma jangan ditutup jalan. Sudah kukuya di majelis, rasanya aku wani bertanggung jawab di hadapan Tuhan. Bapangantenan jangan mahalangi jalan urang. Mun kada kawa jua benikahan aja. Kada kawa jua benikahan bebanyak, baampatan aja. Pangulu, nang nikah, saksi sikung, sikung lakian, sikung, sikung, dua, baampat kada? Nah, nukarakan laksa. Makanan paling gono di alam semesta, laksa. Kada gegampangan laksa kan? Salaksa nitu aja berapa? Nah, wadai apa, makanan laksa nih kawanannya, kawanannya nih nang bebalikannya ya wadai satu. Barapa aja di toples tuh tatap ngarannya apa? Wadai satu. Rugi nang bejual di warung kasian. Berapa aja teh lapas wadai satu. Setoples dah wadai urang habis wadai satu aja. Nah, kalau sudah sunnah Rasulullah ini bakurang, bakurang, bakurup, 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 ulama dicabuti, wali-wali dicabuti, Quran dicabut dari kertas, Baitullah diangkat dari Mekah, semua yang bersejarah diambili Tuhan, tunggu kiamat. Tunggu kiamat. Tiwas ja, kanapa gerang kada maharagai? Tiwas ja, kanapa gerang kada menghormati? Baitullah diolahnya tempat wisata, bukan lagi tempat ibadah umrah dan haji. Pokoknya betutulakan tu bereramian, naik Baitullahnya ke atas langit. Quran kada lagi dibaca, nang rancak koran dibaca. Woi yo, kalau koran kolera. Artis bungas diciumnya, bini kada suah dicium. Jakanya ukur Quran nah, karena kada dihargai lagi Quran, naik, hilang tulisannya di kertasnya. Kada ada lagi tulisan Quran. Di kitab nang ada tulisan Quran hilang. Hafalan-hafalan orang menghafal hilangan. Kenapa? Quran kada terima lagi, nya kada dihargai. Nah, mudah-mudahan kita majelis-majelis taklim berusaha untuk mengembalikan sunnahnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nang pertama tadi, itu tadi pendidikan sifat 20, mari kembali kita kembangakan supaya ahli-ahli tauhid, ahli-ahli sifat 20 nang batuhan Allah, mudahan babulik, mudahan ada. Jadi Rasulullah itu kaya hidup pulang, itu. Nah, mudahan ulun doakan pian, pian doakan ulun, mudahan kita di rumah tangga tuh kelihatan Rasulullah. Ini kada kelihatan, lalu Rasulullahnya kada kelihatan. Di rumah kita tuh engken iya, penyangitan iya. Ya Allah. Aduh. Aku, insya Allah, setelah dapat isyarat untuk menyampaikan dengan tegas apa yang akan disampaikan, aku kada pantang mundur apalagi menyerah. Siapapun nang mahalangi aku, aku anggap kadada urangnya. Titik. Hah? Tapi insya Allah ikam tahu soranganan, aku tuh mun manyangit kada suah pang, mun bamamai rancak. Insya Allah. Doakan aku lah. Umur sudah 42, hitungan nang logika aja nih, bisa jua labih. Mun dihitung-hitung lah umur 60 aja berapa tahun lagi ya? 18 tahun lah. Nah, mudahan ai panjang umur, sehat badan. Aku biar aja garing kada apa-apa, asal utak lawan muntungku ni nah aktif lagi. Kawa aku melajari, aku handak berusaha sedapat mungkin. Satu, doakan aku. Pertama, ingin mengajarkan ilmu dan melayani jamaah yang ada, memberikan kenyamanan dan keamanan sedapat aku, sebisa aku, dengan dibantu kekawanan sebagai niatan handak melihatakan akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu dua, doakan aku mudahan kawa membari makani orang-orang yang suka dengan majlis-majlis ilmu sebagai amalan wiritannya aku memakani urang. Karena kaya itu amalan kuusahakan sedapat mungkin. Nang katiga, mudah-mudahan aku ada waktu di tengah malam walau hanya setengah jam mendoaakan urang-urang selamat dunia akhirat. Itu aja. Jadi handak sembahyang tia nang apa nang diamalakan. Senin Kemis mungkin kada kawa. Nah, jadi mencari wiritan ne nang sagan sorang. Nah, maksud ulun bakuya ini, carii jua pian wiritan nang tugul sampai ka mati. Apakah, apakah? Walau wiritan itu bila isukan membagi duit 500 rupiah, tapi tugul. Tugul. Nya nang tugul tu nang harat. Biar ada misalnya bisi apa duit, bila ada isukan membagi 500, itu aja dah amalan. Atau misalnya bila Jumahat bawa urang betiga ke warung makannya, suruhnya bayar. Maksudnya bayari. Nah, bayari. Itu amalan, tapi rutin, rutin. Nah, itu pang sudah. Nitu kena nang sangu sagan mati. Nah, penyempurnaannya, penyempurnaannya nah, bahwa saat maamalakan itu, ini akhlak Rasulullah, titik, habis. Timbulakan Rasulullah agar kita bisa melihat yaqadatan akhlaknya beliau. Nah, berharap akhlaknya sudah kita lihat, mudahan urangnya tampil yaqadatan. Kalau akhlaknya sudah kelihatan, mudahan urangnya pulang nang tampil kelihatan. Oh, kada gagampangan sidin ai. Mudahan kita. Oleh karena itu, ulun kada menangkal masukan-masukan yang datang di majelis, ya kah? Selama kawa, selama bisa, ya kalau ada nang kehujanan diatapi, ya kah? Nah, ikam melihat aja sorangan entah. Bahkan aku jaku tahun baru, Tebarungan malam Kemes, perai kita. Kenapa? Turun kawa, bulik sasat. Kada kawa bulik. Emunnya kada kawa bulik, busiah umpat jua. Umpat jua. Nah, di bawah lapak sudah ada lepis, baju kaos, sepatu. Nah, mbah sudah keluar dari majelis, pacul bulang, pacul gamis, pacul tapeh, pang pasang necis. Kada gagampangan, noh, umpat jua bejoget benyanyi, pang tegepak, cengang urang, apian ka guru jar. Nah. Jadi, dah jaku sampai kusaranakan bemasakan di masing-masing kampung ini sudah, jaga kampung masing-masing. Apa jadi maksudnya bemasakan ni? Itu barang ibarat sudah makani urang. Nah, kada suah makani urang, napa nang dipanggang? Ya Allah. Bejejarangan aja lah. Bejejarangan. Jadi ikam di situ duduk, aku di sini, itu di situ, bejejarangan duduk, pintu nambah pandiran, kada ada bejejarangan tadi. Mbah, apa lagi? Afsus salam, wa at'imut ta'am, wa silul arham, wa sallu bil lail wan nasu niyam, tadkhulul jannah bisalam. Sebarkan keamanan, keselamatan kepada orang banyak. Beri mereka kenyamanan, beri mereka keamanan, beri mereka keselamatan. Kaya apa urang supaya selamat, nyaman? Wa at'imut ta'am, makani urang sedapat nang sebisa mungkin. Wa silul arham, silaturrahmi. Urang memusuhi, silahkan, kita kada handak memusuhi. Wa sallu bil lail wan nasu niyam, sembahyang malam. Tadkhulul jannah bisalam, masuk surga kada behisab. Napa lagi? Kada nyanyamannya dihisab. Awak kurus karing dah kita. Hisab pulang. Pas saya habis darah lawan daging. Nah, ada nang amalannya kena, aku ni jar pokok bila begawi di kantor, aku berusaha mempercepat urusan urang. Itu ja wiritanku. Aku bila kau gejok, tuntung julung, baru urang duit ambil, kada beranai, tapi ingatakan muhanya. Ini wiritannya, ini yang dibawanya mati kena ke dalam kubur, nang menerangi kuburnya tadi. Kan ini wiritannya. Nah, ada nang sikung behuma pulang ya Allah, menjagaakan apanya? Apanya? Pehumaan nih, mau dijagakannya supaya baras nyaman, anu rasanya nyaman, supaya apa, memakani urang kena. Nah, niatnya nih, ini wiritannya. Nah, ada nang wiritan jua sebuting aja gawian, bila melihat paci di tengah jalan, buangnya. Itu aja. Ada nang pina paku bahantangan, buangnya. Pokoknya memberi nyaman lawan urang nih. Pokoknya urang bejalan nih ban kada pacah, anu tedangsar kada, ada kulit pisang buangnya. Ini kada inya nang membuang kulit pisang tengah jalan. Ya Allah, berapa ikung nang sudah merem bakajut tetap aja tedangsar kulit pisang. Allahu Akbar. Memang nang menampilakan akhlak Rasulullah itu sakampung tuh kada berataan. Memang Rasulullah orang pilihan. Kada berataan. Memang orang pilihan. Hah? Ya. Nang manabasi rumput tuh, nang urang terganggu atau pohon kayu terganggu, urang bejalan ditabangnya supaya jangan mengait. Ini berapa ikung bulang tuan guru nang tapacul sudah dapat nang cikang pohon nih. Kada berataan urang nang menabang mikirakan itu. Kenapa? Memang Rasulullah tuh pilihan. Kada kawa, kada kawa. Nang membangun majlis misalnya nih, nang menyumbang duit, nang mikirakan supaya kenyamanan majlis, pintangan duit, kada barataan. Itu sudah kaitu pang sudah. Rasulullah tu memang kada berataan. Pilihan. Banyaknya urang sugih, tapi kadada nang kaluar duit. Ada palingan seikung, itu gin kasihan kilam-kilaman. Malah nang wani menyumbang ini nang bebayanya bisi duit. Ada nang banyak duit ngini baalasan macam-macam. Nang kaya itu pang. Rasulullah tu urang pilihan, kada kawa. Nah, justru itu mudah-mudahan kita menuruti akhlak Rasulullah. Semakin tinggi akhlak Rasulullah, semakin pangkat dan kedudukan dimuliakan oleh Allah. Kada gagampangan sidin ai. Nang ikas apa tadi, membari duit aja gin kada gagampangan. Makani urang kada gagampangan. Nyaman aja guru ai jar. Itu Sa'labah tu contohnya sudah. Zaman Nabi tu kada berhasil. Sa'labah Qarun, bunyinya harat. Imbahnya napa? Tinggalam lawan harta-hartanya. Lalu urang bacari napa? Tahu jaka kita patihahi Karun ni lah. Harta karun itu andaknya tahu lah ikam? Ha? Mun ikam nih handak tahu harta karun tu di mana andaknya? Mun handak tahu nah. Nah, aku matii mic lah. Eh, kada usah gin. Kada tahu jua. Jakanya tahu, sugih dah tu aku. Nah, mintu aja tuh. Nah, jadi mudah-mudahan doakan ulun panjang umur, sehat badan. Mudahan ulun kawa menyandang dan berusaha mendoakan seberataan kita, semua kita orang Banjar khususnya, menampilkan Rasulullah di Banjarmasin. Akhlak sidin maksudnya mintu nah. Budi pekerti sidin ini kita tampilakan supaya di langit itu kelihatan cahaya terang benderang di Banjarmasin. Jangan pina kadep penjenako. Ya Allah, handak melihat Rasulullah lah, handak melihat Rasulullah, ya Allah, ngalih, ngalih. Nang bahutang kada bayar, nang mahutangi menggerunum, kadada lagi Rasulullahnya di dua belah pihak. Nang bahutang kada bayar, nang mahutangi menggerunum, malah mendoakan, ya Allah, mudahan nang bahutang kada bayar muak darah, mati tabirangkang, tujuh turunan ya Allah, utangnya ya Allah se-M, tapi inya kada sing bayaran, paham aja kalau pian. Oh. Nang ini kadada Rasulullahnya, nitu kadada Rasulullah. Bejualan pulang, ya Allah, bedusta. Barang nang menunya sedikit padahakannya sampurna. Han. Takuni urang, adakah sudah payu? Anu, ini menjuali pian aja nah jar. Ulun kada behujung. Nyata kada behujung, bejual piring. Bejual piring mana hujungnya? Bulat. Jaka betaking mintu nah. Nah, mudahan ini anum-anuman nih nah. Nyawa jangan sampai Rasulullah hilang di awak nyawa. Jaga Rasulullah di awak nyawa. Akhlak sidin maksudnya ta. Nah. Pakalahian reda akhlak Rasulullah habis ai, apalagi nah lading di pinggang. Baik lading tu di dapur. Mina bila pina menyiang iwak nah. Siang kada di pinggang sini, busia salah andak ikam di sini nah. Anunya tuh, kumpangnya tuh wawah, rabit. Nah, busia ikam sambahyang kena pas sujud, duduk antara dua sujud kah? Ting gitu-gitu. Luka. Ngalih am sudah. Bila nitu opname sama ai sawakan opname. Mudahan, mudahan. Kita ni bila kisah Rasulullah ni ya sudah kada ingat di waktu. Ampunlah minta ridho nah, jam 8 kurang 5. Isya lewat kalau sudah lah. Asa kada mendangar pang urang ajan nah, jadi kada anu. Nah, mudah-mudahan begamatan. Nah, apabila di rumah kita ada orang nang memusuhi kita, kita nang menampilakan Rasulullah. Kenapa? Bila urang ada nang menyambati kita, kita nang menampilakan Rasulullah, kaya apa gerang? Nah, itu kenapa? Biar aja urang kehilangan Rasulullah, kita kada. Mudahan, mudahan. Ya Allah, ya Allah. Mau apa nak guru aja? Tenang aja ya. Maka berhutang kena bayar aja. Tenang aja. Ada saat tenang bujuran guru aja. Kasincungulan lalu guru aja. Nah, ini bagusnya urang ini guru diapai. Han jadi melihat guru lah. Anu jajar guru, datangi ikam ke sana, tagih begamat. Sudah guru ai. Jadi ulun laporakan ke polisi kaya itu guru. Umpama kada pang, katahan ulun guru ai. Lapor jua sudah. Ai silahkan. Tapi jangan umpatan ikam menampeleng. Han diiringi sudah. Handak guru ni memadahi lah, bariakan pang. Nyaman ai pian. Nyaman ai pian bepandir. Nang mehutangi ulun. Duitnya saya. Itu bejanji kada bayar. Jar pian bariakan. Gila atau kada kawa berarti nang akhlak Rasulullah bariakan ini kada kawa di awaknya, kada kawa timbul lagi. Balum nang ditimbulakan nang ikas nang kawanya aja tah kaya apa? Datangi kam ke situ, tagih begamat. Sudah guru ai. Nah, ulun laporkan ke polisi lah. Ya sudahlah, laporkan ke polisi mun cagar ada manfaatnya. Mun kada baik kada usah. Nah, kita jaga nih akhlak Rasulullah jangan hilang. Naik ke sini gin dulu lah. Mudahan ulun doakan dan ulun mendoakan pian. Mudahan kita sama-sama berniat agar supaya akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama-sama kita bangkitkan kembali, sama-sama kita hidupkan kembali, agar mudah-mudahan kita semua mendapat tambahan curahan rahmat daripada Allah, tambahan curahan maghfirah dan keampunan daripada Allah, dan mudah-mudahan kita semua mati dalam keadaan membawa iman dan ma'rifat yang sempurna. Amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan orang-orang di Banjarmasin semua mampu dan sanggup menampilkan akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun tidak begitu banyak, tapi mudah-mudahan ada dan mampu. Amin ya rabbal alamin. Agar kita semua bisa mendapat tambahan curahan rahmat, dapat tambahan curahan maghfirah. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi, al-Fatihah. Siratal ladzina waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma iftah alaina futuhal arifin wansyur alaina rahmataka ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillah. Minta ampun lah, minta ridha terhadap.